tonde Mudzimu nga vha shudufhadze. Ri khou livhuwa Mudzimu nga maanḓa maanḓa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Matsheloni ane a ri nga vhi ra tshinya na tshifhinga, kho tou ṱoḓa u tou amba mafhungo mapfufhi-pfufhi vhukuma ri tshi tou rabela. Heḽi ndi ḓuvha ḽa prayer. Brother, kumbela brother yo ima na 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 roṱhe dzenani ngeno phanḓa. Ni ḓe ni dzule ngeno phanḓa, dzuleni zwa phanḓa vhana. Ni dzulele hafha, dzuleni ngeno phanḓa. Sendani ngeno phanḓa, vhaṱhannga na vhana, sendani ngeno phanḓa. Good, ri tou rabela, heḽi ndi ḓuvha ḽa u rabela. Uri muṅwe na muṅwe tshi bva hafha, ri tshi bva hafha hane nda sia ra ṋamusi. Nṋe ndi khou tenda, ndi na lutendo nga ngomu mbiluni yanga lwo tou ḓalaho lwa uri nnyi na nnyi o bvaho a ḓa fhethu fhano ra ḓidina. Ro litsha mishumo na fhethu ho ite ra ḓa khamusi ra ra hone na zwe ra ḓo vha ri khou zwi ita khamusi no tou awela mara ra ḓa fhethu fhano nḓuni ya Mudzimu. Mudzimu vha khou ṱoḓa u lamulela nga riṋe. Kha ri tou renda roṱhe. Mudzimu vhane matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha khou ṱoḓa u lamulela nga riṋe. Hu na zwithu zwinzhi zwine ri ḓo ri tshi balangana hafhanoni ṋamusi Mudzimu zwi ḓo vha zwo luga. Ndi khou tama u vhalelwa mafhungo hafha kha bugu ya Estere chapter 4, ndi ḓo vhalelwa verse 14, ndi vhale 14 to 17. Ndi na mafhungonyana maṱuku ane khou tama a tshi ri ṋea ṱhuṱhuwedzo uri rabele ro lavhelesa khao. Ndi khou tou pambula tshinga uri ri rabele ro lavhelesa khao. Heḽi ndi ḓuvha ḽa u tou rabela. Vha ḓivha kha, kha, kha ri rabele, kha ri rabele Mudzimu. Mudzimu washu u a ri pfa. Hu pfi nḓevhe dzawe vho dzula vho isa kha riṋe vho, vho mu tendaho. O dzula o ḓiḓisa kha riṋe vho lugaho. Mudzimu washu kha ri mu vhudze oṱhe ṋamusi. Ri ambe navho. Vha tou amba na Mudzimu vha ri, Baba, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou amba na vhone tsha uri na tsha uri. Mudzimu u ḓo ita tshenetshi. Nga maanḓa maanḓa ri kha thabelo yo tou raliho. Kha ri rabele roṱhe. Mudzimu kha vha ri fhaṱutshedze. Kha ri vhalele hafha madume 14. A ri vhalele, a ri vhalele ee, Esther chapter 4 verse 14 to 17. Ndi khou thoma u ṱuṱuwedzana nga mafhungo a kha ṱavhanyai. Ngauri naho wa sokou dzula misi ino, ndamulelo ya ḓela Vhayuda i tshi bva huṅwe, ndi hone hu tshi vho ḓo vhulaya iwe na vha haṋu. Huno hu ḓivha nnyi, khamusi ndi zwezwi zwa maḓuvha ano zwe wa vhetshelwa zwone wa vha mufumakadzi. Esitere a mbo fhindula ḽa vhuyelela ha Maradokai a ri, Tshimbila u yo kuvhanganya Vhayuda vhoṱhe vha re muḓini wa Shushani, ni ite maḓuvha maṱanu ni tshi ḓidzima. Ni tshi ḓidzima zwiḽiwa ni tshi itela nṋe vhusiku na masiari, ni songo ḽa, ni songo nwa tshithu, na nṋe ngeno na vhalanda vhanga ri ḓo ḓidzima. Ndi hone ndi tshi ndi tshi ḓo ya ha khosi, naho hu tshi ḓo vha u pfuka mulayo. Arali nda lovha, ndi ḓo lovha zwanga. Maradokai a ya a ita zwenezwo zwe Esitere a mu vhudza. Baba, dzinani ḽa maanḓa ro tendaho nga Yesu Kristo, Jehova Murena Mudzimu a tshilaho, ri khou livhuwa ṱhuṱhuwedzo ya Ipfi ḽau ḽa maanḓa musi ri kha tshipiḓa hetshi matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri tshi tenda uri Jehova, zwoṱhe zwine Mudzimu a ḽiṱaḓulu zwe ra kuvhangana zwone fhethu fhano, vhone vha ya zwi ḓivha. Vho zwi ḓivha naho ri sa athu bula. Kristo Mudzimu a ḽiṱaḓulu, ndi ngazwo ri tshi ri, Jehova, kha vha ri ṋee maanḓa dzinani ḽa Yesu, ri bule oṱhe, Murena ri khou tama roṱhe uri ri tshi balangana ri tshi bva nga muṋango hoyu, Baba wa ḽiṱaḓulu, zwi vhe zwo ri nakela miṱani yashu, mishumoni yashu, mivhilini yashu. Baba wa ḽiṱaḓulu vho ri fhindula vha ri, Baba wa ḽiṱaḓulu vhone a vha baleliwi, a vha kundwi nga tshithu. Nga Yesu Kristo wa Nazaretha, Baba a tshi ro ngei ṱaḓulu na fhano fhasi, ri a vha livhuwa Yesu ngauri vhone vha mukhethwa nahone Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, Baba wanga vhone vha ya fhulufhedzea Murena. Nga Yesu Kristo wa Nazaretha, Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ri a livhuwa. Amen. Haya mafhungo arali vha lavhelesa ndi mafhungo a bulayo musi Vhayuda vha tshi khou ṱoḓa u vhulaiwa nga ndavha ya Morodokai we a si loshe musi e khoroni u ya musanda wa Susani. Kha vhathu vha bve matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, hoyu mulayo we Vhayuda vha vha khou nyaga u vhulaiwa nga khawo ndi mulayo wa Vhamede na Vhaperesia, zwithu zwi sa shandukisiwi nga tshithu. Mara kha vhathu vha vhudze vhane matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, musi Vhayuda vha tshi khou nyaga u vhulaiwa vhe muḓini wa Susani, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Ho vha hu tshi tou vha na muthu muthihi fhedzi we a vha a tshi nga kona u ḓisa ndamulelo kha kha lushaka lwoṱhe lwa Yuda. Onoyo o vha a tshi pfi Estere, mufumakadzi wawe o maliwa musanda. Ndi ene we a vha a tshi nga kona u ya a amba na khosi, a swika a ri, Musanda, ri khou fela mini fhano? Khamusi vha wana vhukhathutshelo. Mara o vha a sa koni u swika hune khosi ya vha hone, ngauri he khosi ya vha hone ho vha hu sa dzheniwi nga muthu naho kana e nnyi a nnyi arali a sa koni u sumbiwa nga lubaḓa lwa musuku. Ndi ndi ngazwo matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou ri, Vhone, thabelo na u ḓidzima i na maanḓa. Kha ri rende roṱhe. Thabelo na u ḓidzima i na maanḓa. Kha ri ri i na maanḓa. Kha ri ri nga ri vhe tshone na musi i ngoho vhone vho ḓidzima vha sa vhona zwiḽiwa. Kha vha ndi vha vhudze uri heyi thabelo ya u ḓi na u ḓidzima zwi na maanḓa. I a shandukisa nyimele naho i shandukisa nyimele naho i sa shandukisei. Ndi khou nyanga u vha vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nyimele dzine ra khou dzi shandukisa dzone ri kha thabelo heyi a si nyimele dzine khamusi Nga, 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 nga nzulele hedzo dzi nga shanduka, mara nga thabelo heyi, ndi khou nyanga u vha vhudza na u fhulufhela zwa uri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzenedzo nyimele dzi khou yo shanduka. Kha ri ḓo rabelela roṱhe. Funa mutevheleli hoyu Esitere, musi a tshi, hoyu hafha he ra vhala hone hafha buguni ya Esitere, musi Maradokai o Nga ḓuvha ḽa uri nga ndavha ya uri nṋe tho ngo losha ngei khoroni. Estere a zwi pfa a ri problem ndi uri nṋe arali nda sokou ya ngei musanda nda swika musanda vha sa ntsumba nga lubaḓa na nṋe ndi khou yo vhulaiwa. Mara Maradokai a amba haya mafhungo ane nda khou tama vha tshi a thoma hafho kha 14 a ri naho wa sokou tou dzula hafho nḓuni ya musanda wa ri khamusi iwe u ḓo tshila u woṱhe ḓivhai zwauri arali ndamulelo ya ḓa i tshi bva huṅwe fhethu ḓivhai zwauri iwe na vha muṱa wau ni ḓo lovha. Kha ri ḓo lavhelela roṱhe. Ndi khou vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vhone hezwi u vhuya u vha hashu hafha ra bva hafha vha ndamulelo muṱani anoyo. Ndi vhone ndamulelo muṱani anoyo, ndi vhone ndamulelo mushumoni anoyo, ndi vhone ndamulelo hafho vhone kha vha kha vha ri ndi ndamulelo. Hafho matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Esther u khou vhudziwa nga vha uri naho wa sokou tou dzula, naho wa sokou tou dzula hu si vhe na tshine wa ita ngauri ndi iwe woṱhe u fanela u nga yo vhudza khosi. Hobane vha nṋe na vhone ndi riṋe ṋamusi ro vha ri tshi khou amba dzi prayer request nnzhi dzo fhambananaho, ri tshi khou amba nga mabulayo a miḓini, ri tshi khou amba nga zwithu zwinzhi, ri tshi khou amba nga vhana vha sa ḓivhalei, ri tshi khou amba nga dzinyaope, ri khou amba nga zwithu, ri khou amba nga shango ḽo linganaho. Hezwi ri amba ri khou amba nga shango ḽine a ḽi ambei na vha ngoho, ḽi khou balelwa na balelwa na vhurangaphanḓa, ḽi balelwa na dzitshele khulwane. Heḽi shango ḽine ra khou vha khaḽo na na dziphuresidennde dzo ḽi balela mara nga ḽone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe ndi khou vha sumbedza zwori ndi nṋe na vhone rine ra nga kona u vhona musi ra nga kona u vhudza Mudzimu, Mudzimu a ri pfa ende shango ḽa lala. Kha ri ṱolane roṱhe. Ndi nṋe na vhone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ane ra nga ripota kha Mudzimu uri Jehova vhone a vha zwino ndi na heḽi shango ḽa lala. Hu pfi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ntakadza hafha ḽi ri musi Esitere o pfa haya mafhungo hu pfi Esitere a ri kha Maradokai a ri kha Maradokai a ri tshimbilani u ye u vhudze u kuvhanganye vhathu ni ite thabelo na u ḓidzima ni ite maḓuvha mararu ni tshi ḓidzima ni tshi itela nṋe nṋe nga heḽi ḓuvha ḽa vhuraru ndi ḓo ṱuwa nda ya ha khosi naho nda lovha ndi ḓo lovha zwanga. Mara kha vha ndi vha vhudze hezwi thabeloni yo tou raliho, hezwi thabeloni yo tou raliho i re na maanḓa, hezwi thabeloni yo tou raliho ine ya funwa nga Mudzimu, hezwi thabeloni yo tou raliho ine ya pfiwa na hey, kha vha ndi vha vhudze zwoṱhe zwi a konadzea. Kha ri tou lavhelela roṱhe. Kha ri tou malela 5 1 2 a malele verse 1 2 3 henefho kha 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 muḓivha arali nda tou kha tou vhala chapter 5 verse 1 2 3. Nga ḓuvha ḽa vhuraru Esitere a mbo ambara nguvho dza vhuhosi, a Ya. ima henengei lutambeni, Mm. a ima he a livhana na pfamo ya musanda. Ya. Khosi yo vha yo dzula kha khuluṋoni ngomu pfamoni, Mm. yo lavhelesa thungo ya muṋango. Yes. Khosi zwino i tshi vhona mufumakadzi Esitere o ima lutambeni, Ya. ya mu lavhelesa nga vhuthu, Mm. ya mu sumba nga lubaḓa lwa musuku Ya. ya lu fara. Mm. Esitere a mbo sendela a ṋanga ṱhodzi ya lubaḓa lwonolwo. Yes. Khosi ya mbo amba nae ya ri, Naa u ita hani, mufumakadzi Esitere? Mm. U ṱoḓani? Mm. Naho u tshi ri ndi u khaulele shango ḽanga nga vhukati, ndi nga u ṋea. Mm. Ndi khou thoma vha vha thetshelese mafhungo. Ho vha hu khou ṱoḓea muthu muthihi fhedzi ane nga humbela pfarelo kha Mudzimu. Ho vha hu khou ṱoḓa muthu muthihi fhedzi ane nga humbelela Vhayuda ndavhelelo kha Mudzimu. Mara kha vha ḓo zwi pfa nga thabelo na u ḓidzima nga heḽi ḓuvha ḽa vhuraru Esitere a ṱamba a ambara dza vhuhosi a gonya ha khosi a tshi khou yo i ripotela zwori ri khou vhulaelwa mini. Mara mafhungo ndi khou takadza khe hezwi a tshi dzhena henefhaḽa hune ha pfi a hu dzheniwi vha dzhena hafha vha vhulaiwa. Musanda vha muḓi usumba nga luvhalo kha ḓo lavhelela roṱhe. Hone arali ri khou shuma nga thabelo yo tou raliho ri dzhena na hune ha pfi a hu dzheniwi ra fhira. Kha ḓo lavhelela roṱhe ri pfuka na hune ha pfi a hu pfukiwi ra fhira. Musanda vha musumba nga lugwada a tou mukwama a munanga nga a gwadama a losha. Ndi khou takalela mafhungo o ambaho musanda. Musanda vho a zwi uri vha ri mufumakadzi u khou ṱoḓa mini mulandu ndi mini. Hezwi ri amba ndi uri vha zwi pfe uri musi ri ri thabeloni na u ḓidzima musi ro tou rali ri tshi khou tenda kha Mudzimu, Mudzimu u sokou dzula vho thetshelesa vha ri ndi mini zwine vha khou mmbudza zwone, vha khou ri mini, vha khou ri mini. Vha ḓivha hei kha vha kha vha ḓo dzhia vha bve kha ndeme hedzi dza ṋama vha dzhene kha dza muya vha ḓo zwi pfa uri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu vha khou ri u khou ri mini ṅwananga u khou ri mini u khou ṱoḓa u mmbudza mini. Esitere a tou bula o takala ndi ngazwo ndi khou ri na vhone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha tou bulela Mudzimu vho takala. Mudzimu u vha lavhelesa u khou vha pfa nahone u khou ṱoḓa u pfa zwoṱhe zwine vhone vha khou amba zwone. Esitere a ri Esitere a sa koni u amba na zwinzhi zwine vha amba zwone. Musanda vha ri nga nṱhani ha thabelo na u ḓidzima vha ri naho vha tou nkhumbela zwori ndi fhandule shango ḽanga nga vhukati ndi u ṋee iwe tshiṅwe tshipiḓa ndi nga u ṋea. Ndi nga mutila khumbelo iṅwe na iṅwe yo vha yo vulea phanḓa phanḓa ha khosi nga tshenetsho tshifhinga nga nṱhani ha thabelo na u ḓidzima. Ndi khou vhudza uri zwoṱhe zwo vulea phanḓa ha Mudzimu. Kha ḓorele roṱhe kana vha kone vha sa kuiwa kuye kutenga kha vhambe vha sa timatimi ṋamusi, kha vhambe vha sa timatimi na zwezwo zwine vhathu vha tshi amba mafhungo tshino vha zwi shona kana vha zwi takanyana, kha vha zwi phule. Mudzimu zwi pfa ende vha zwi ḓivha zwithu zwi khou shanduka nga hano masiari a ḓuvha ṋamusi. Kha vhale 9 verse 1 only 1 ka go fhedza zwithu zwa rabela. Ha mbo ḓa ḓuvha ḽa vhuraru ḽa 13 ḽa ṅwedzi ee what 12 ee yes ḽe ḽa vha ḽo vhewa uri ḽi vhe ḽa u ita zwe uḽa mulayo wa khosi wa amba wa uri maswina a Vhayuda a vha vhulahe. Ḽa swika ḓuvha ḽe Vhayuda vha vha khou funa u vhulaiwa ngalo nga Vhamede nga Vhaperesia. Ee, ha itea mini? Mafhungo a shanduka. Mafhungo a shanduka. Kha ri ri mafhungo a shanduka. Hei vhone ṋamusi hu khou shandukisa zwithu, hu khou ya shanduka zwithu miṱani yashu, hu khou ya shanduka zwithu mishumoni yashu, hu khou ya shanduka zwithu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ho swika minini ya ḓuvha nga nṱhani ha thavhana na u ḓidzima, ho swika minini ya ḓuvha ḽa uri Vhayuda vha vhulawe ngalo, ho swika minini ya ḓuvha ḽa uri ṋamusi vhone vha ya lovha, ho swika minini ya ḓuvha ḽa uri vhone vha ya pandelwa mushumo, ho swika minini ya ḓuvha ḽa uri zwithu zwi a tshinyala muṱani wavho. Mafhungo a shanduka. Mafhungo a khou shanduka ṋamusi. Kha ri ḓorele roṱhe. Hu khou shanduka zwithu. Hei thabelo na u ḓidzima i shandukisa zwithu. Ndi khou nyaga u khunyeledza nga mafhungo haya. Hangei Ninive, shangoni ḽa Ninive, musi muḓi wa Ninive wo tshinya, zwivhi zwavho zwo swika phanḓa ha Mudzimu. A vho ngo zwi kona nga tshiṅwe tshithu. Yona o shavha na u yo tshumaila ngo vhona vhuvhi havho, mara a humisiwa a dovha a ya haningei. A tshi swika muḓini wa Ninive, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou sumbedza zwo ri ho vha ho no tou sala 40 days uyo vha vhudza mini zwo ri zwivhi zwavho nahone ho vha sa pfi ho tou sala pfi ho sala 40 days uri muḓi wa Ninive u thuthiwe. Kha ri ḓorelele roṱhe. Hoyu Yona a tshi swika uri kha uri muḓini wa kha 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 vha Ninive o no kanziwa nga khovhe uri vhoiwe ho sala 40 days, ho sala maḓuvha a 40 uri hoyu muḓi wa vhoiwe u thuthiwe nga Mudzimu. Nda dovha ri zwivhi zwa vhoiwe zwo swika phanḓa ha Mudzimu. Ho sala 40 days, kha ri ḓo sala 40 days. Ho sala 40 Ego days. khamusi ho no ṅwaha i ho sala no uri hu itee zwiṅwe zwithu songo ḓivhaleaho kha kha mashaka, kha dzikhonani, kha mini, kha vhabebi, kha mini, kha mini, kha mini, mushumoni, dzifemeni, mini. Ri khou ḓipfa shango ḽo lingana. Hu nga vha ho sala 40 days, mara ndi khou vhudza uri hei thabelo na u ḓidzima i ya humisa mbiti, i ya humisa mbiti, i ya humisa zwithu zwivhi zwi no khou ḓela lushaka lwonolwo, lu no khou ḓela vhathu henefho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ho tou sala 40 days uri muḓi wa Ninive u thuthiwe. Hangei Ninive a vho ngo ita tshiṅwe tshithu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havhaḽa vhathu vha Ninive vha ri vhone vhaṋe, vhone vhaṋe, kha ri tou ri vhone vhaṋe. Vhone vhaṋe. Nṋe ndi khou vhona ro humbula zwavhuḓi nga maanḓa, ndi muṅwe wavhuḓi nga maanḓa. Tshivhidzoni musi ri tshi vhona zwithu sokou zwi tshi vho nga ri sokou rali khamusi nahone a zwi koni u tshimbila, a zwi koni ri tshi vhona zwithu sokou ra ri kha ri bela thabelo ya u ḓidzima. Thabelo na u ḓidzima i kona zwinzhi. Kha ri ḓorele roṱhe. Hangei Ninive hu pfi ha huweleliwa, ha huweleliwa upfi kha ri ḓidzime, kha ri ḓidzime, kha ri ḓidzime, ri si ḽe tshithu, hu si nwiwe tshithu. Khamusi Mudzimu u ḓo humisa mbiti ye a ri vhudza yone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havho vhathu vha Ninive, muḓi woṱhe wa Ninive wa ḓidzima, wa ḓidzima. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri na khosi ya pfa, na musanda vha pfa, musanda wa Ninive, na vhone vha huwelela nga maanḓa vha ri vhathu kha vha ḓidzime, hu rabeliwe Mudzimu nga maanḓa. Hangei Ninive ho ḓidzima dzima na dzimbudzi na dzikholomo na zwifuwo, ha pfi zwi songo ḽa nahone zwi songo nwa, hu pfi Mudzimu vha humisa mbiti. Yona chapter 3 verse 5 ri ḓo ita thabelo kha ivha. Yona chapter 3. Yona chapter 3 verse 5. Verse 5 to 10. Vhathu vha Ninive vha mbo tenda Mudzimu. Vha huwelela vha ri hu ḓidzimwe, hu ambarwe madzangano, vhahulwane na vhaṱuku. Yes. Fhungo heḽi ḽa mbo swika na ha khosi ya Ninive. Ya mbo takuwa he ya vha yo dzula kha khuluṋoni yayo, ya bvula dza vhuhosi, ya ambara madzanganda, ya dzula milorani. Ya mbo ri hu huwelelwe hu pfi, Khosi na vhahulwane vha vhona zwo fanela. Khosi na vhahulwane vha vhona zwo fanela. Vhathu vha sa thetshelesi tshithu. Vha sa thetshele tshithu. Vhathu vha sa thetshele tshithu, naho tshi tshiṱuku, Yes. na zwifuwo, hu kholomo, hu nngu, zwi si fule, zwi si nwe maḓi, hu ambarwe madzanganda, vhathu na zwifuwo, hu rabelwe Mudzimu nga maanḓa. Yes. Vhathu vha laṱe nḓila mmbi dzavho vhoṱhe, Yes. na zwa mavemu zwi re zwanḓani zwavho. Khamusi ndi hone Mudzimu a tshi ḓo humisa ḽe a amba, a dzikisa mbiti, Ya. vha litsha u lovha. Mudzimu a tshi vhona zwine vha ita, vha tshi laṱa nḓila dzavho mmbi, a litsha u ḓisa khombo dze a amba, Yes. dzi si vhe hone. Nṋe ndi khou thoma nga nṋe matshelo ḓuvha ṋamusi ndi kha yo rabela nga heyi thabelo ine ra vha khayo i si na Mudzimu ḽi ri ndi thabelo ine ya shandukisa zwithu, ndi thabelo ine ya humisa mbiti ya Mudzimu, ndi thabelo ine ya thuthekanya, ndi thabelo ine ya kunda na maswina, i kunda hoṱhe. Ṋamusi zwithu zwi khou shanduka, kha vha ḓo amba na muthu a tsini vha ri ṋamusi zwithu zwi khou shanduka. Ri khou rabela nṋe na tshi khou ri wane lulingo u tshimbidza mushumo vha tshi khou ḓa vha tshi khou vha tshi khou tea u dzhia zwipiḓa zwavho ri yo rabela hedzi prayer request nahone ro takala ri tshi khou ḓivha zwori ri khou shandukisa zwithu. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra khou tshi rabela matsheloni a ḓuvha ṋamusi kha vha ḓivhe zwori ri khou rabela tshiṅwe na tshiṅwe tsha tsho vhuyela ngona, ri khou rabela tshiṅwe na tshiṅwe tsha tsha vhuyela vhudzuloni hatsho, ri khou rabela vhalwadze, vhalwadze vha khou fhola, dzi khaedzo dzi khou tumukana, vha sa vha na mishumo vha khou ya u hiriwa, ri khou wana miṱa i tshi khou lala, ndi khou ri shango ḽi yo lala. Zwoṱhe zwine ra khou rabela zwone hafha matsheloni a ḓuvha ṋamusi Mudzimu a khou dzhenelela khadzo ngauri ro ima fhethu hone.